Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере, преподобных богоносных отец наших и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого бо ответа недоумеющия сеи Ти молитвы, яко Владыце грешнии приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас. На Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне, яко благоутробен, избави ны от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, и вся дела руку Твоих, имя Твое призываем, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющеся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бо еси спасение рода христианского. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вечный Царю, всякого создания сподоби мя даждь в час сей доспети, прости ми грехи, яже сотворих сей день, делом, словом и помышлением. Очисти, Господи, смиренную мою душу от всякия скверны плоти и духа. И даждь ми, Господи, в нощи сей сон прейти в мире, да востав от смиренного ми ложа. Благоугожду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и попиру борющия мя враги плотские и бесплотные. Избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похотей лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю, Слово Отче, Сам Совершенстве Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего никогдаже отлучайся мене, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый Пастырю, Твоих овец, не предаждь мене крамоле, змиине и желанию сатанину, не остави мене, яко семя Тли во мне есть. Ты убо, Господи Боже, покланяемый Царю, святый Иисусе Христе, спящим мя сохрани немерцающим светом, Духом Твоим Святым, имже освятил еси Твоя ученики. Даждь, Господи, мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святого Евангелия Твоего, душу любовию Креста Твоего, сердце чистотою словеса Твоего, тело мое Твоею страстию бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни мя во время подобное на Твое славословие, яко препрославлен еси со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, умилосердися и помилуй мя, грешнаго раба Твоего, и отпусти ми, недостойному, и прости вся, елика Ти согреших днесь яко человек, паче же не яко человек, но и горе скота, вольныя мои грехи, невольныя, ведомыя и неведомыя, яже от юности, от науки злы, и яже суть от нагальства и уныния. Аще именем Твоим клякся, или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или оклеветах кого гневом моим, или опечалих, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииде ко мне и презрех его, или брата моего опечалих, или свадих, или кого осудих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящу ми на молитве ум мой о лукавстве мира сего подвижеся, или развращение помыслих, или объядохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавое помыслих, или доброту чуждую видев, и тою уязвлен бых сердцем, или неподобное глаголах, или к греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленная согрешения, или в молитве не радех, или нощто содеях лукавое, не помню, та бо вся и большая сих содеях. Помилуй мя, Творче мой, Владыко, унылого и недостойного раба Твоего, и остави мя, и отпусти, и прости мя, яко благ и человеколюбец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое, со Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно и во веки. Аминь. Что Ти принесу или что Ти воздам, великодаровитый, безсмертный Царю, щедрый и человеколюбче Господи, яко ленящийся мене на Твое угождение и ничтоже благо сотворша, привел еси на конец мимошедшего дне сего обращение, спасение души моея строя, милостив ми буди грешному и обнаженному всякого дела блага, возстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениих, и отыми от мене весь помысл лукавый видимого сего жития, прости моя согрешения, едине безгрешнее же Ти согреших в сей день, ведением или неведением, словом и делом и помышлением, всеми моими чувстви. Ты сам, покрывая, сохрани мя от всякого сопротивного обстояния божественною Твоею властию и неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих. Благоволи, Господи, избавити мя от сети лукавого, и спаси страстную мою душу, и осени мя светом лица Твоего, егда приидеши во славе, и неосуждена ныне сном уснути сотвори, и без мечтания, и несмущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину деятель отжени от мене, и просвети ми разумные очи сердечные, да не усну в смерть, и посли ми ангела мирна, хранителя и наставника души и телу моему, да избавит мя от враг моих, да, востав со одра моего, принесу Ти благодарственные мольбы. И, Господи, услыши мя, грешного, убогого раба Твоего, изволением и совестию, даруй ми воставшу словесем Твоим поучитися и уныние бесовское далече от мене отгнано быти сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое и прославлю, славлю пречистую Богородицу Марию, юже дал еси нам грешным заступление, приими сию, молящуюся за ны. Вем бо, яко подражает Твое человеколюбие и молящийся не престает, то я заступлением честнаго креста знамением и всех святых Твоих ради убогую душу мою соблюди. Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси, препрославлен еси во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сем словом, делом и помышлением, яко благ и человеколюбец, прости ми, мирен сон и безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающе, соблюдающе мя от всякого зла, яко Ты еси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в Негоже веровахом и Егоже имя паче всякого имени призываем, даждь нам ко сну отходящим ослабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темныя сласти, кроме устави стремления страстей, оси разжения восстания телесного, даждь нам целомудренне пожити, делы и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, не лиши мене небесных Твоих благ, Господи, избави мя вечных мук. Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших, прости мя. Господи, избави мя всякого неведения, забвения, малодушия, яко вмененного нечувствия. Господи, избави мя от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже не помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедр, помилуй мя, видя немощь души моея. Господи, посли благодать Твою, помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мя, раба Твоего, в книзе животней и даруй ми конец благий. Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотворих пред Тобою, но даждь ми по благодати Твоей положити начало благое. Господи, окропи в сердце моем росу благодати Твоея. Господи, небесе и земли, помяни мя, грешнаго раба Твоего, студнаго, нечистаго, во Царстве Твоем. Аминь. Господи, в покаянии приими мя, Господи, не остави мене, Господи, не введи мене в напасть, Господи, даждь ми мысль благу, Господи, даждь ми слезы и память смертную и умиление, Господи, даждь ми помысл исповедания грехов моих, Господи, даждь ми смирение, целомудрие и послушание, Господи, даждь ми терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя в корень благих страх Твой в сердце мое, Господи, сподоби мя любити Тя от всея души моея и помышления, и творити во всем волю Твою. Господи, покрый мя от человек некоторых и бесов, и страстей, и от всякия иные неподобные вещи. Господи, весь яко твориши, якоже Ты волиши, да будет воля Твоя во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшея Матере Твоея и бесплотных Твоих ангел, пророка же, предтечи и крестителя Твоего, богоглаголевых же апостол, светлых и добропобедных мученик, преподобных богоносных отец и всех святых молитвами избави мя настоящего обстояния бесовского, и, Господи мой Творче, не хотяй смерти грешного, но якоже обратитися и живу быти ему, даждь и мне обращение окаянному и недостойному, изми мя от уст пагубного змия, зияющего пожрети мя и свести в ад жива. И, Господи мой, утешение мое, иже мене ради окаянного в тленную плоть оболкися, исторгни мя от окаянства и утешение подаждь души моей окаянней, всади в сердце мое творити Твоя повеления и оставити лукавая деяния, и получити блаженство Твое. На Тя бо, Господи, уповах, спаси мя. К Тебе, Пречистый Божией Матери, аз окаянный припадая молюся, веси Царице, яко беспрестанне согрешаю, прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многажде аще каюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся трепеща. Неужели Господь поразит мя и по часе паки таежде творю, ведущи сия? Владычице моя Госпоже Богородице, молю, да помилуеши, да укрепиши и благая творити да подаси ми. Веси бо, Владычице моя Богородице, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела, и всею мыслию люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуда яже ненавижду, тая люблю, а благая преступаю. Не попущай, Пречистая, воли моей совершатися, неугодна бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит и подаст благодать Святаго Духа, да бых аз отселе предстал сквернодействия и прочее, и пожил бых в повелении Сына Твоего. Ему же подобает всякая слава, честь и держава, со безначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, Благая Мати, Пречистая Благословенная Богородице Марии, милость Сына Твоего, Бога нашего, излей на страстную мою душу и Твоими молитвами настави мя на деяния благая, да прочее время живота моего без порока прейду и Тобою рай да обрящу, Богородице Дево, Единочистая, Благословенная. Ангеле Христов, хранителю мой, святый покровителю души и тела моего, вся ми прости, елика согреших во днешний день, и от всякого лукавства противного ми врага избави мя, да ни в коем гресе прогневаю Бога моего, но моли за мя грешного, недостойного раба, яко да достойна мя покажеши благости и милости Всесвятыя Троицы, Матери Господа моего Иисуса Христа, всех святых. Аминь. Бранной воеводе победительна, яко избавшася от злых, благодарственная восписуем Ти, раби Твои, Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти: Радуйся, Невесто неневестная. Преславная Приснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему, Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Богородице Дево, не презри мене грешного, требующего Твоея помощи, Твоего заступления, на Тя бо упова душа моя, и помилуй мя. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Матери, преподобных богоносных отец наших, всех святых, помилуй нас. Аминь. Владыко Человеколюбче, неужели мне одр сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветиши днем? Се ми гроб прилежит, се ми смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся, и муки бесконечныя, зло еже творя не престаю. Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, Пречистую Твою Матерь, вся небесные силы и свята ангела-хранителя моего. Вему бо, Господи, яко недостойный есмь человеколюбия Твоего, но достойный есмь всякого осуждения и муки. Но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя. Аще бо праведника спасеши, ничтоже велий, аще чистого помилуеши, ничтоже дивно. Достойны бо суть милости Твоя, но на мне грешнем удиви милость Твою, о всем яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоея ниглаголанныя благости и милосердию, якоже хоще устроенную о мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да не когда усну в смерть, да не когда речет враг мой: укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моея буди, Боже, яко посреде хожу сетей многих, избави мя от них и спаси мя, Блаже, яко Человеколюбец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь и святых ангел святейшую немолчно воспоим, сердцем и усты Богородицы сей исповедующе, яко воистину рождшая нам Боговоплощенная и молящаяся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут бесы от лица любящих Бога. И знаменующих с крестным знаменем, и веселие глаголющих, радуйся, пречестныя животворящий Кресте Господень, прогоняй, бесы, силою на Тебе пропятого Господа нашего Иисуса Христа, во ад сшедшего и поправшего силу дьяволю, и даровавшего нам Тебе Крест Свой честный на прогнание всякого супостата. О пречестный животворящий Кресте Господень, помогай ми со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Огради мя, Господи, силою честного и животворящего Твоего Креста и сохрани мя от всякого зла. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове, яже в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже в уме и помышлении, вся нам прости, яко Благ и Человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благосотвори, братиям и сродником нашим даруй, яже ко спасению прошение, жизнь вечную, в немощи сущия посети, исцеление даруй, иже на мори управи, путешествующим спутешествуй, служащим милостию от грехов оставление даруй, заповедавшим нам недостойных молитися о них помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже пресвещает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави я от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им, яже ко спасению прошение, и жизнь вечную. Помяни, Господи, нас, смиренных и грешных, недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стези заповедей Твоих. Молитвами Пречистыя Владычицы нашей Богородицы, Приснодевы Марии, всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу, Богу моему и Творцу, во Святей Троице единому, славимому, поклоняемому Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего, и на всякий час, и настоящее время, и пришедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объядением, пьянством, тайноядением, празднословием, унынием, леностию, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистию, гневом, памятозлобием, ненавистию, лихоимством и всеми моими чувстви, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими мои грехи, душевные вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего и Творца, прогневах и ближнего моего онеправдавах. О сих жалея, винна себе Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися. Точию, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю Тя, пришедшая же согрешения моя милосердием Твоим прости ми, и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко Благ и Человеколюбец. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй ми. Аминь.